Салам достор. Бүгін 2019 жылдың 5 октябрь. Риом Уна базарындағы яблочкалардың бағаларын біліп береміз. Бүгінгі күнде қанша болады? Қанша алса болады дегенде. Ошолор боюнча кыскача маалымат беребиз. Андыктан көңүлдүү экранга буруңуздар. Биз баларды көрсөтүүнү баштайбыз. Honda CR-V жылы 2003, объем 2, $5700, 0700 720 540. Toyota Wish жылы 2003, объем 1.8, состояниясы орто баадада жазып $5000, 0793 67 27. Toyota Windom жылы 2003, объем 3, коробка автомат, $6000, газ, бензин, 0707 30 30 38. Subaru B4 жылы 2000, объем 2, механика, правый руль, расход 9-8-10 деп жазып тұр. $3800. Состояние идеалды. 0701 50 70 65. Subaru Legacy жылы 2006, 2 объем, турбокомпрессорды, коробка автомат, правый руль, $6400, 0707 30 30 38, газ, бензин. Toyota Crown жылы 2005, 2.5 объем, $7000 сатып тұр, это срочно деп. 283 000 пробег жүрген. $0772 20 77 06 54. Honda Legend 185 000 пробег километр жүрген, жылы 2004, объем 3.5, коробка автомат, $6500, 0505 05 57 25. Toyota Windom жылы 2002, 3 куб, $5200, 0708 81 81 81. Honda Accord жылы 2004, 2 объем, коробка автомат, правый руль, $5900. Состояниясы жақсы деп, без вложения. 0505 48 88 92.
Honda Odyssey 220 ming pробег жүрген, жылы 2002 автомат, 2.3 объем, $5000 без вложений. 0552 86 80 00. Бұған мына алдыңғы терезесінде жарықтар кетіп тұр. Biraz трещина бар екен. Honda Stepwagon RF2, жылы 2001, объем 2, коробка автомат 4 $6500. 0559 900 886. Honda Fit, жылы 2005, объем 1.5, $5650. 559 900 886. Honda CR-V, жылы 99, 330 мing пробег жүрген, коробка автомат, 2 объем, $4800, 0777 2655. Honda Odyssey, жылы 2001, 205 ming пробег жүрген, коробка автомат, 2.3 объем, газ бензин, 4-ші поколениядегі газ установка болған, $4300. Байланыш номер 555 94 42 14. Toyota Crown Majesta 188 ming pробег жүрген, жылы 2004, объем 4.3, $10500. 555 75 15 33. Toyota Wish, жылы 2003, объем 1.8, расход 8.9 деп жазып тұр, $5800, 771 40 40 45. Honda Civic 150 ming километр жүрген, жылы 2003, объем 1.7, коробка автомат, не вариатор, $4800, 777 22 45 77. Honda Accord, жылы 2003, 2 куб, коробка автомат, правый руль, bir хазяин екен, басы $6100, 07 75 75 70. Урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендаштар, бул чыгарышыбыз аягына чыкты.
Видеолар жаққан болса, сөзсіз түрде лайк баспайыңыздар. Біз кейінгі чалышты улантабыз. Көрішкенше.